Vinaka, da veivakabula-taki raraba tale tiko, dua tale mataka vou me vaka na kena ivakarau vei keda, ena veisiga tabu kece sara na kena dau wasei, veidobitaki tiko na vosa ni Kalou vei keda na lewe i Viti, ka levu na vakavinavinaka. Na kena veidobitaki, veiwaseitaki, seataki tiko yani na itukutuku ni matanitu, na otioti ni gauna oqo vei keda. Sega ni vaka na ka eda nanuma, sega ni vaka eda namaka, baleta keda sa muria tiko ga na vuravura oqo, dua na ivakarau ni bula, na ka e cakava tiko na vu ni ca vei keda. Ia oqo sa kena gauna me kacivaki na itukutuku ni matanitu ni Kalou, ko e kauta mai na veisereki, kauta mai na vakacegu. Ena yaco kina na veiba, na yaco kina duidui, so beka era na via vakilakila, era tu mai na isoqosoqo lotu me ra coqa na itukutuku ni matanitu. Dua na ka eda na veitalanoataka na mataka nikua, oqo na iotioti ni gauna. Oqo na itukutuku ni matanitu, sega ni dua na itukutuku ni soqosoqo lotu, sega kina na veiba. Rua ga na ka ena yaco kina. Dua ga ni sa tukuni me da curu, da na curu na matanitu ni Kalou ki na bula tawamudu, se eda na via vakaduiduile, da na tu ga i tuba. Sega ni vaka na soqosoqo lotu, ni ko yali o na lai vakaraici mai, o na lai vakamarici mai, matanitu ni kaci e sega tale ga ni veimarici, sega tale ga ni o lai raici. Sa tukuni ga vei keda oqo na sala ki na bula tawamudu. Au vakabauta vei keda na mataka edaidai, o eli na drau na bukawaqa, na vanua ni osi kei na rarawa, na vanua ni vaseguruguru bati. Koya na vuna sa kacivi keda kina na Turaga na iotioti ni gauna oqo, me da curu ki na nona matanitu. Koya na vuna vei keda na mataka edaidai, vakarau tiko me da na veidobitaka na vosa ni Kalou. Kerei Brother Fred me vakabula mada ga vei keda. Vinaka, keirau vakabula tiko vei keda vakatale tiko mataka nikua. Vakarau da veidobitaka tale na vosa ni Turaga. Sa vakamacalataka tiko Brother Lai, me vaka na kena ivakarau, vosa ni matanitu. E sega ni dua vei keda e tu vua na idigidigi me digitaka tale e dua. Sa kacivaki ga vei keda na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Sa kena gauna me da vakacurumi ki na matanitu ni Kalou. Gona Turaga o Jisu Karisito, e tui, e bete levu, e liuliu ni dua na matanitu, kena ikava ni turaga ni lewa tiko. Da veitalanoa tiko na gauna nikua, gauna da donuya tiko, gauna bibi vei keda i Viti, dau voleka tiko na veidigidigi, dau levu tiko na veitalanoa, da dau coriti vakalevu kina, ca kina na yaloda, da cudru. Sa vecei keda tale na noda vosa na veigauna taucoko. Na veigauna vakauasivi na gauna dau voleka tiko na veidigidigi. Duidui na ka era vakacavutaka na tamata. Duidui na ka era tukuna, era vakacuruma mai loma na vosa ni Turaga, se na vosa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Levu na veimata beka vakaturi, se levu na veipati era vakamacalataka ni sa vosa vei ira na Turaga. Sa kau na Gone Turaga o Jisu Karisito ki na loma ni politiki. Vei keda kece sara na qarava na Gone Turaga o Jisu Karisito, keda na vakacurumi ena loma ni matanitu, o keda da kila ni noda Turaga e Turaga ni lewa. E judge mai ena dua na yasana ni righteousness, se na yalododonu, e a na vanua e dabe mai kina na Turaga ni lewa, na Gone Turaga o Jisu Karisito. E sega ni tu na dodonu vua e dua na tamata me dretaka na Gone Turaga o Jisu Karisito ki na loma ni pati, se loma ni dua na soqosoqo lotu. Na nona vosa e tu ga, eda veilewaitaki keda, e veilewaitaki keda, eda kauti keda ga ni o keda ki na nona vosa, e tabu ni kau tani mai na nona vosa ki na ka eda vinakata o keda, ki na nona veisoqosoqo, se political party, se tamata, se cava, se cava, e dodonu me da vakarorogo kece vua e dua na Turaga. Vakasamataka mada kevaka eda dreta e dua na turaga ni lewa, ko e tiko wavoki ga qo i Suva. Iko mo lako mai me mo lewa ena vuku i keitou. Vakacava o ira na kena vo? Gone Turaga Jisu Karisito e judge. The Lord is our lawgiver, our king, and our judge. He will save us. Kevaka e judge na Gone Turaga Jisu Karisito, na nona vosa sa vosa tu ga vakadodonu. Eda dro tani mai keda kina o keda, se eda vakayagataka na nona vosa me rawa kina na lomada, vakauasivi ena gauna ni bula vakapolitiki da bula tiko kina qo. Lako tiko na kena veitalanoa ni vakavakarau tiko na tamata ena veidigidigi. Sa da kauta mai loma na yaca ni Turaga kei na nona vosa, kei na veitiki ni Vola Tabu yadua. Na vosa kece e vosa ni matanitu, eratou mate kina na apositolo, e mate kina na Turaga, ko na iliuliu ni matanitu. E sega ni dodonu vua e dua na tamata me vakayagataka vakalialia ki na nona isoqosoqo lotu, vaka kina ki na vei political party se cava. Koya na vuna da veivosaki kina vakadodonu. Keirau dabe na mataka nikua, keirau kacivaka na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Kevaka sa kacivaka na itukutuku ni matanitu ni Kalou, ena sega ni duidui, o ni na raica vakavinaka, sa balavu mai na kena gauna keirau dau tukuna tiko, sa kena ivakarau da veidobitaka na vosa ni Turaga se na vosa ni matanitu me curu na tamata ki na loma ni matanitu ni Kalou ni sa kacivaka tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. O ratou na apositolo, o ratou sa kacivaka mai. O ratou na apositolo, lako mai o Pita, vunau vei Konilio, Filipi ki na matanivanua mai Iciopia, rua na kena gaunisala rawarawa sara era dau raica kina na gaunisala e curu kina na tamata ki na matanitu ni Kalou. Tomana tiko na noda lesoni na macawa oqo, me vaka da veidovi tiko kina na macawa sa oti, strong delusion, keirau tomana tiko na mataka nikua, au kerei keda da vakarorogo sara vakavinaka. Oqo na karua ni kena iwasewase. Kena iwasewase. Vuqa beka vei keda dau e so beka na comments dou lako tu, e? Ia nanuma beka na comments ko mai, ni keimami keirau na kauwai kina. E sega ni keirau na kauwai se cava e cavuti, eda qai raica kina na leca i ka ni tamata. Rua ga na ka e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni o sa mataboko ga, sa didivara, o sa na sega ni o raica na vanua o lako tu kina, o sa na sega vei iko na daliga rogo mo rogoca rawa. Kena ibalebale, ni da sa mataboko, ka ga da na cakava, eda na cavuta tu e so na ka eda sega tu ni kila na kena ibalebale, e? Keirau sa vakamacalataka tiko yani na duidui ni soqosoqo vata kei na matanitu. Na duidui ni vuna oqo, rau duidui tutu tale ga kina o Setani vata kei na Kalou vata kei koya. Rau veivala tiko ga oqo, rau na dui drega, nodrau dui osooso. Koya ga sa na muri na isoqosoqo. Qai vaka me dau bibi tu na kena tukuni tiko ni da sa vakamatawa na soqosoqo, sa qai tukuni tale tiko mai ni vaka tiko oqo, o rau oqo rau sa veivakacacani. A sega ni dua na ka e vakacacani, e vakacacani ga na tamata e buli tu na soqosoqo, na tamata talaidredre. Se vakacava sara keda buli noda isoqosoqo lotu, sa da na lako ga i eli. E a na ka sa tukuna na iVola Tabu. Ia kevaka da sega ni raica na tikina, ia kevaka sa da na rusa dina ga. Ia oqo sa dua na gauna kune loloma kina o Viti, ni sa kacivaki na itukutuku na matanitu, me da kila vakavinaka, a matanitu sega ni dau dola vakaveitalia. Sega tale ni dau kacivaki vakaveitalia, matai, ena vakadonuya na iliuliu ni matanitu. Kena ikarua, ena veivakavulici na iliuliu ni matanitu. Kena ikatolu, ena veiliutaki na iliuliu ni matanitu. Baleta na matanitu, vakarau tiko me vaka o se tiko Brother Fred, vakarau tiko dua na, sa vakarau tiko na veidigidigi, e? Na veidigidigi, e, kena ibalebale keda na democracy na noda vanua. Kena ibalebale ke dua na veidigidigi, eda na vote o keda. Keda na lewe ni vanua da vote, da digitaka na pati cava eda vinakata. E dua na iyaloyalo vinaka duadua. Vakarau na veidigidigi. Ia na matanitu e sega kina na vote. E tukuni ga kina na curu, ke ko sa lomaqa, ia tu i tuba sa nomu digidigi qori. Kena ibalebale, e sega na vote na matanitu ni Kalou. Baleta matanitu ni Kalou e vakatui. Sa voso ga na tui, sa na yaco na lomana. Ke sa tukuna na tui, Viti, sa dola vei kemudou na katuba, dou curu. E levu tale qai via veiba, levu tale via coqa, baleta na vakanananu ni veisoqosoqo lotu ke na laveti cake tu na tuvukani i vuravura oqo, veicalati kei na matanitu. Na matanitu e rawarawa sara na kena kacivaki e matada, me kakua ni vakalomaocaocataki keda, veisereki vei keda, na veika kece e cakava na iliuliu ni matanitu, e kauta sara mai na nona matanitu e lomada. Ia o keda tu qai mai tu tale ki dua na gaunisala, da qai via dreta tale na iwase ni tamata, ko ra via curu tiko, ke na vakasala eso me ra kua ni curu. Kemuni wale ga, keda wale ga na sarasara tiko mai. Ke o kila ni vakaivola tabu, e cokana autoda na vosa ni Kalou, talairawarawa, lako ki na nona loma ni bai. Koya da mai raica tiko kina na wase e rua tiko, e? Na ikarua ni wasewase na e ulutaga tiko na strong delusion, ko e lako tiko mai na macawa sa oti. Se na yalo ni veivakacalai mana, ko solia na Turaga, sega ni cakacaka kina o Setani. Ko solia na Kalou, baleta ni da sa cata na ka dina. Cava na ka dina? E dusi Jisu ga. Cava o Jisu? Tukuna o koya na ivola oqo e tukuni au ga. Kena ibalebale na iVola Tabu e tukuni Jisu ga. Kena ibalebale mai na Vakatekivu ki na Vakatakila e tukuni Jisu ga, ni sa mai vakaraitaki o koya na Kalou Yalo sa mai lia tamata. Koya na vuna vei keda na mataka edaidai, ni vakarau tu meda veidobitaka na vosa ni Kalou, oqo na itukutuku ni matanitu ka kauti keda ki na bula, ni sa vakarau me na lesu mai, sa vakarau me vakarusai na vuravura oqo. I vei na vanua da tu kina? Kevaka eda na kukumi tiko na isoqosoqo lotu, tauyavutaka dua na tamata, qai butakocia na vosa ni Kalou e loma, e sa na vakacava na keda itotogi? Ia au waraka mada me vakamacalataka mada na iVola Tabu, meda lai dewa sara vei Joni mai na yanuyanu o Patimeo, meda lai raica kina o keda na cava na ibalebale ni ka e tukuna tiko oqo, ko via uasitaka tiko oqo, na soqosoqo kei na kawa. Ko rua na ka duidui, o keda sa sega ni vinakata na kawa, a da lai fomu tu na soqosoqo, ni sa kamikamica na vosa ni yalayala, caka tu mai vei keda loma ni soqosoqo. Koya eda na mai rusa kina, e sa kena gauna oqo, se kune loma o keda na mata ni Kalou, sa talevi Viti, sa kacivaka mai kina na nona matanitu, meda curu, meda lai lewe na matanitu ni Kalou. Vakabauta sa matata vei keda, tomani kina vei keda na ulutaga oqo. Right, oqo da raica tu mai na macawa sa oti, Bro Fred, e? Ko da raica tiko oqo na kena duidui, ni sarava mai oqo na duidui ni kawa vata kei na isoqosoqo. Vaka mada oqo. Au tukuna tiko au, kevaka e tukuni tiko ni dua na isoqosoqo lotu e tauyavutaka dua na tamata, na ka ena yaco kina na soqosoqo, o koya na kena iliuliu, se vakatutu vakaperesitedi, se general superintendent, se qase levu. Tiko ira na lewena, na board members, tiko tale ga o ira na kena itutu cecere ko na loma ni soqosoqo. Io, ena yaco kina na vote. Veidigidigi ga oqo ira na lewena, duri dua na ka vou, duri dua na ka vou. Ia na yasana kadua, ko na naba dua, na kawa, e sega ni rawa kina na vote. Baleta na kawa e tiko ga kina na tama, na tina, na dra, na sucu. Na sucu e lako mai na kawa, na sucu e sega ni tiko na soqosoqo. Ko na veivakacalai oqo, sa yaco tu e dua na gauna balavu me yaco mai oqo, e vaka tiko oqo. So e fomutaka na nodra isoqosoqo, era sa qai kacivaka tiko kina, mai mo sucu vou, mo sucu vou. Iko na sega ni rawa ni sucu vou ena isoqosoqo, na sucu na lako ga na kawa. E sega ni rawa tale ga ni volai na soqosoqo ki na yaca ni kawa. E sega ni volai tale ga na yaca ni kawa ki na isoqosoqo. Rau sa na dui cici qo rau. Ko na dui gaunisala rau ciciva tiko qo rau, sa tiko ga na kedrau dui liuliu. Koya na vuna vei keda na mataka daidai, meda veitalanoataka na kena bibi, e? Koya vei keda, right. Vinaka, da mataka nikua. Raica qo na duidui. Na kawa e tiko kina na tama, na tina, na gone. Na ituvatuva qo, e sega ni dua e digitaka, se dua e voutaka. Ena vuku ni tuvatuva qo, na tuvatuva ni kawa, e. Yasana kadua, vakamacalataka tiko qo Brother Lai, na isoqosoqo. Raica na dui itutu e tiko kina, tiko kina na peresitedi, tiko kina na general superintendent, tiko kina na qase levu, tiko kina na board, bishop se reverend, se na duidui yaca kece, ka da vakatokayacataki kina e dua na isoqosoqo, kei ira na veiliutaki, kei ira na lewena. Na loma ni soqosoqo, vakamacalataka tiko Brother Lai, e voutaki o ira na tiko i loma. Se o iliuliu ga ni soqosoqo lotu, koya e tauyavutaka na isoqosoqo lotu, ka vaka e rawa vua ni na pasitaka na itutu, e na pasitaka tiko ga na nona vuvale, me vaka sa da dau raica tiko me levu na veisoqosoqo lotu dau vakayacora tiko qo. Se o ira na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu, sa ra na digitaka tiko ga o cei me veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu. Qo na duidui e tiko ena vuku ni soqosoqo vata kei na kawa. Na kawa, na itutu qo vakatama, vakatina, ena lako ga e dua na gone me lai yaco me tama se tina ena vuku ni dra, ka na sema tiko ga, lako tiko, toso tiko, me vaka na kena duidui ni dua na kawa kei na dua na isoqosoqo lotu. Na soqosoqo lotu, kevaka ga sa sega na ilavo, cavuka na soqosoqo lotu. Se sa lala ga mai o ira na lewena, oti e dua na soqosoqo lotu. Tauyavu tale e dua. Oti a se bai cavuka tale. Tauyavu tale e dua. E levu sa ra qai justify-taka na nodra vosa tiko na loma ni soqosoqo lotu. E dodonu me kila na tamata na soqosoqo lotu ena oti ga mai. Ena cavuka ka kena iliuliu tiko o Setani, se e vola, e register tu ga i vuravura oqo e Suva Vou House, me vaka sa da dau veidovitaka tiko mai. Ia, na kena vakamacalataki tiko vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na lewe i Viti, vaka kina kemuni na lewe i Viti, e? Vei keda na sarasara tiko, e levu e taura tiko vakatani, baleta ni sa dei tu na loma ni soqosoqo. Era sa qai coqa tale tiko ni sa kacivaki qo na itukutuku ni matanitu. Rogoca vakavinaka vei kemuni na sarasara tiko mai, qo e sega ni ka ni veiba, e sega ni ka ni veivala, qo na ka ni veivosaki vakadodonu, o keda kece da sega ga ni kila. O keda vesuki tu, ia, e kaya ga tunutunu ni Vola Tabu, dua na gauna balavu ena veitogaraki tiko mai kina o Vunica, me yacova na gauna me na vakaraitaki kina na Luve ni Dauveivakacalai. Sa kena gauna oqo me vakaraitaki kina, sa na veitaravi ga mai oqo, na vakaoti o na Turaga na nona vosa, kei na nona rairai mai, rau sa na veimuri ga oqo. E a na vuna vei keda na sarasara tiko mai, ke iko vinakata se sini vinakata, o ciqoma se sini o ciqoma, ena sini veisautaka na vosa ni Kalou sa volai oti tu. Sa kena gauna ga me vakatakilai kina. Kevaka mada ga eda veicacataki se kemuni sarasara tiko mai so e vosa vakacaca se ca tiki rau, ena sini veisautaka na ka dina. Na ka dina, se musu mada ga domoda se da mate, se da biu na kava ni benu. Ena sega ni veisautaka na ka dina. Dua wale ga na ka. Ke sa kena gauna oqo me kacivaki kina na ka dina, ena sini rawa ni dua e vakasugusugu. Ena sini rawa ni dua e vakalatilati. Ena sini rawa ni dua e tarova. Ni sa kena gauna, sa kena ibalebale, o keda kece na sarasara tiko mai, iko soqosoqo lotu cava se soqosoqo lotu cava, e lauti iko se calati iko na vosa oqo, meda yalo vaka na gone lailai, meda raica kece, sa gauna ni Kalou sa kaci kina oqo, sa lai tekivu mai na kaci na cabecabe ni matanisiga. Na kena tekivu mai oqo na cabecabe ni matanisiga, na lai yaco na dromudromu ni matanisiga. Ke sa tekivu kaci na Turaga mai na cabecabe ni matanisiga, e dola tiko na katuba meda curu na kai matanitu tani. Me yacova ni sa sogo na katuba, sa curu oti kece na kai matanitu tani, ena qai lesu tale na Turaga vei ira na nona tamata ko ra cakitaki koya na imatai ni gauna ko a vakaoti koya kina na kauveilatai, ia o ira na Isireli. Se chance vei keda na kai matanitu tani. Ia ke sa chance oqo, na ka levu e wasea tiko oqo, keirau wasea tiko ni oqo. O keda dabe tiko mai ena yasana ni soqosoqo, da qai coqa tiko mai na matanitu. Ia na matanitu na kena ivola, na iVola Tabu, na soqosoqo cava kena ivola. Oqo na lawaki qaseqase levu a cakava tu o Vunica, ko da sega ni kila, baleta ni sega vei keda na vuku me veiraurau kei na Vunica. Na rawa wale ga ni dua na vuku e solia vei keda na Kalou ena nona vosa meda lako kina na ka e volai. Ia na duidui, ko da lako tiko oqo. Ia kevaka e biu tani na vosa ni Kalou meda veicoqacoqa o keda, ena sini kauta mai dua na tubu. Na ka la e kauta mai na tubu, oqo sa kena gauna e vakatakilai koya kina na Kalou, meda lesu kece ki na nona kawa se na nona matanitu. Ni na vakarusai e vuravura vata kei ira kece ka talaidredre. Koya na vuna keirau kauta cake tiko mai kina na duidui ni soqosoqo vata kei na kena kawa. E levu qai coqa tiko, ratou tiko ira ni yaco kina na veivakacacani. Rogoca vakavinaka. Na isoqosoqo lotu e bulia ga e dua na tamata. Ia na tamata oqori e dodonu me vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. E soli mai na lawa kei na lewa me vakasaqarai na matanitu, keimami tamata taucoko. Ke da vakasaqara kece na matanitu, da na qai kila kece ni sega ni dua e rawa ni buli na nona isoqosoqo lotu. Ia me vaka ni sa talaidredre na tamata me vakacuru mai o Setani na yalo ni veivakacalai, me da mai vakacalai kece kina. Koya oqo na vuna eso sa lai tauyavutaka na nodra isoqosoqo lotu, ra sa lai logaloga vinaka. Ia na isoqosoqo lotu oqori e vakayagataki tiko kina na ivola ni matanitu. Ia na ka levu e cakava tu o Setani me lawakitaka tiko na tamata. Ia sa kena gauna oqo vei keda. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ia kevaka eda cata, na dodonu ni tamata e tu ga. Ia oqo sa kacivaki tiko dau curu ki na matanitu ni Kalou. Koya e kau tiko mai kina na tikina oqo, eda toso mada e liu. Right, oqo. Matanitu ni Kalou e tiko na kena matamata. E volai mai lomalagi na yacadra, ko ira papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, e volai mai lomalagi, ko ira sucu vou. Ia vuravura soqosoqo lotu e volai tu ga i Suvavou House. E volai tu ga i vuravura, ko a tauyavutaka mai na lotu Katolika. E levu qai cata tiko ni lotu, e tukuna tiko lotu Katolika, ma te levu vei keda lotu Katolika, rogoca. O keda mai join ga ena isoqosoqo. Na kena tauyavu, o Roma, me da kila vinaka, o koya e vakamatai Jisu. Kevaka eda sega tiko ni kila, o Roma e vakamatai Jisu. Baleta o Isireli sa qali tu na vuna vaka-Roma na gauna ya. O Roma e vakamatai Jisu, o sega ni dua na matanitu i Roma, na soqosoqo lotu ga i Roma. E veilewai, vata kei na kena tui, ko donu tiko na gauna ya. Ya na cakacaka nei Vunica, ko vuna e dabe tu kina na gata levu. Ko sara ga ya, ko e vakamatai Jisu, vakamatai iratou na apositolo. Na gauna sa vakamatai iratou kina me rawa ni vakarusai na kawa, na offspring. Na gauna sa vakarusai kina na kawa, qai vakadururi mai o koya na isoqosoqo. Sa qai vakasucu mai na soqosoqo, baleta na matanitu e sega ni vakasucu. E rawa ga ni vakasucu na soqosoqo. Ko na kena vakasucu na soqosoqo, me yacova na gauna da sa mai lewena tu na isoqosoqo, sa lala tu na matanitu kei na kena matamata. Ia oqo sa kena gauna me da biuta na soqosoqo, me da curu ki na matanitu ni sa soli chance. Oqo na iotioti ni chance sa soli vei keda na Kalou. Ko beka ya keirau via vakamacalataka tiko vei kemuni na lewe i Viti, vaka kina vei kemuni na luve i Viti, vakarogo tu mai na veiyasai vuravura, e sega i ke me da raica o keda e dua na yasana me vakatau vei keda. E a na vuna na lotu, e vaqo vei keda na lotu, vei keda na sarasara tiko mai. Ni o cudruga na soqosoqo lotu, rogoca na ibalebale ka keirau vakamacalataka. Ni o cudruga na soqosoqo lotu ko, iko lade na soqosoqo lotu ya. Ya me vaka e dua na galala me tiko vei iko mo digitaka tiko iko. Ia na matanitu, e sega ni rawa ni dua e digidigi, se dua me vakatau vua. Na matanitu sa soli ga mai na kena lawa kei na kena ivola tara curu sara. Ke o sa sega ni via curu, o sa na tu ga i vuravura. Me vaka na ka da, keda sa qai nanuma tiko keda, sega, au via curu ga, me vaka me vakatau vei au. E sega ni vakatau vei keda na matanitu. E vakatau mai vua na liuliu matanitu, ke sa tukuna na liuliu matanitu, qo na ka me caka, right, cakava mo rawa ni curu. Ke o sa sega ni via cakava, ia mo namaka sara, vanua ni vasequraqura bati sa wawa tu ga qai rabailevu tu. E a na vanua o eli. Koya beka na vakamacala keirau na via vakamacalataka vei kemuni na sarasara tiko mai, levu beka sa qai form tiko mai, vakabauta ni veisau tiko na Christian Fiji, e? Veisau tiko mai na Christian Fiji, koya na vuna vei keda na sarasara tiko mai, na Christian Fiji koya hekitaki liu, dua beka mai vanua tani e hekitaka, koya sa biu tale tiko na ka vou vei keda, koya levu beka na sarasara tiko mai, qo na ka vou qo, e? Na Christian Fiji, e rua tiko na aia mai na Fiji ya, e? Ko qo, e? Vakabauta vei keda na sarasara tiko mai, na Christian Fiji vou qo. Ko ni via sema tiko mai kina, te lako tiko mai na qiri ni macawa kece qo, ra kerekere tiko mai. E Viti kei na veiyasai vuravura, ra taroga tiko mai, ni levu ra qai sa oti tolu macawa ra vakamuri tiko mai sa yali. Kerea tiko na veivosoti, baleta ni a hekitaki koya qo na ka vou. Kemuni sarasara tiko mai, e? Da setaka yani, vei ira kece na sarasara tiko mai, baleta ni ra qai vaqara sa yali, sega ni ra kila tiko ni sa veisau. E ga mai, e? Christian Fiji vou tiko qo. Rua tiko na aia mai na Fiji ya, e? Right. Vei keda na sega tiko ni kila, qo, e? Right. Keda na sa kila rawa toka, kerekere ni add friend na YouTube, e? Io. Keda sema tiko keda rawa mai. Rogoca. Na tamata au vakabauta. Na tamata au vakabauta, me da veitalanoa mada. Na tamata au vakabauta ni sa rere na tamata. Sa rere, e, Brother Fred, e? Yes. Baleta na veisoqosoqo lotu kece ni kaba cake ga mai, kaba cake mai na soqosoqo lotu. Ra lakova yani. Na nodra lako yani, ra vakasaqara tiko na vakacegu na bula. Ra qai lako, ra qai raica na soqosoqo lotu qo e lako mai kina na vidre, e lako mai kina na lomaocaoca, e tautauvata kece tu ga, baleta ni na soqosoqo, na ilavo ga na cicivaki kina. Na matanitu e sega ni cicivaki na ilavo. Na vosa ni Kalou e tarai cake na matanitu ni Kalou. Koya e vakatawani vei keda, koya e maroroi kina matavuvale, koya da vakarautaki vei keda na keda kei na meda, mai vua na iliuliu ni matanitu se na tamada vakayalo. Koya na duidui. Koya na vuna, vakabauta vei keda na gauna da veisureti kina qo na matanitu, levu sa rere. Rogoca vakavinaka na vakadinadina bula na Kalou. Qo sa kaci tiko na Kalou ki na matanitu. Me nomu Tui, me nomu Kalou, me nomu Turaga, me nomu italatala tikina tabu, na Gone Turaga o Jisu Karisito. E keirau sega ni vuluvulu mai kina, keirau sega ni lewa dua na ka, ni rau itavi ga, me vaka na cakacaka vaka-servant, tukuna tiko vei kemuni na ka mo ni cakava. Tukuna tiko vei kemuni na ka mo ni cakava. Koya beka ga, e sega ni dua na ka keirau na lewa vei dua, se keirau lavaka dua na ilavo, mo solia mai me vaka dua na isoqosoqo. Qo na matanitu, e cicivaki ena vosa ni Kalou, e tarai cake ena vosa ni Kalou, kei na biu na lomada na nona matanitu, ka da vakarautaki keda na nona rairai mai na Luve ni tamata. Sega na kemu, sega na memu, na Tamamu vakayalo ena vakarautaka. Ena sega ni dua na tamata e solia mai. Kevaka ko tauvimate, na vakabulai iko na Tamamu vakayalo. Baleta ni sa biu na matanitu. O keda tou sa qai nanuma me da tou lewa na isoqosoqo lotu, qai masu tiko vua na Tamada. O cei e Tamamu na loma ni soqosoqo? Na iliuliu ni soqosoqo. Right. Da lesu mada na iVolatabu. Qo, e? Da vou raica kina na ibalebale, se na ibalebale ka keirau via vakamacalataka tiko, Brother Fred. Toso, e? Right. Na raivotu nei Joni ena yanuyanu o Patimeo, keda kila tiko keda, o Joni na iotioti ni tisaipeli ka vakavulica na Gone Turaga o Jisu Karisito me mate. Na gauna o koya a mate kina, o koya sa lai biu na yanuyanu o Patimeo, na nona vakasaqara na kuro waiwai me lai yaco kina me vakamatei kina. Qai bula mai kina. Bula mai, lai liutaka tale o koya na isoqosoqo lotu na Gone Turaga o Jisu Karisito, au tukuna tiko na soqosoqo, sega ni soqosoqo. Ko ra sa biu lomadra na matanitu, ra vakasoqoni vata. Ko qo sa qai lai liutaki ira me yacova na lai mate vakacegu, mate vakacegu vinaka duadua o Joni. O ratou kena vo, o ratou mate vakararawa kece. Baleta na cava? Baleta e tikitiki ni kena kau na kosipeli. E tikitiki ni kena vakateitei na kosipeli me rawa ni rogo tiko na domodratou. Na nona lai toka na yanuyanu o Patimeo o Joni, yadravi tu o koya mai vei ira na sotia, e? Ni Roma, yadravi tu. Mai na yanuyanu, kemuni na ka kece e vola o Joni, e dikevi rawa, wiliki rawa ni bera ni qai lako i tuba. Ko nona volavola tiko o koya, qai levu na ka e vola tiko vakaibalebale, baleta me kakua ni kila o ratou na ovisa ni valevevesi ko ratou yadravi koya tiko na yanuyanu o Patimeo. E na vuna e levu na ka vakaibalebale qai vola tiko o koya baleti Roma. Ni o koya toga sara ka dua raica tiko na matanitu o Roma, se na vanua o Roma, ko tiko na lotu Katolika, ko raica tiko na koya na veivakararawataki levu ko donuya tiko ratou. Ko na vuna qai vosa vakaibalebale tiko na koya. E tikitiki ni nona volavola o koya. Au vakabauta vei keda na mataka edaidai, ni dau cavuti na isoqosoqo lotu, o keda sa veiwekani tu na isoqosoqo lotu. Qori e lasu. E lasu. Kevaka da veiwekani, da veiwekani na kawa. Na isoqosoqo lotu ko da mai yaco tiko na veiba, iqo na tukuni vakadodonu na ka eda sega tiko ni kila ni sa vakarautaka na Turaga na nona rairai mai vei keda me kauti ira na nona tamata. Toka na yanuyanu o Patimeo o Joni, qai vakaraitaki vua e vica na raivotu. E dua na iwasewase ni raivotu keirau na wasea na mataka edaidai. Ko na ka e vakatakilai vua, me vakaraitaki lesu na ka e kila tiko mai o koya na nodratou a tiko vata kei Jisu, sovaraki na Yalo Tabu, vata kei na nona study-taka tiko o koya, mai na iVakatekivu ki na Malakai. Rai lesu tiko o koya, qo na tiki ni nona rai tiko o koya. Na ka qai vakamacalataka i ke o Joni, da rogoca mada ni vakarau vakamacalataki yani, e? Mai na yanuyanu o Patimeo, right. Vakatakila wase 13 tikina e 4, e vaka tiko o koya e so na tikina. Da na qai raica tiko na veitikina tale e so. E, mai na Vakatakila. Rogoca qo. And they worshipped the dragon. Right. E dua na vosa tukuni tiko i keri. And they worship. Na worship na qaravi, e? Kena ibalebale, sa qaravi na dragon. Na dragon o Setani, e? O na dragon na gata levu. O Setani. Ko a ceburaki sobu mai lomalagi. O koya na dragon, e? Ko vakabalebaletaki tiko na dragon. Rogoca na ka e cakava i ke na dragon, nona sa biu sobu mai vuravura. And they worshipped the dragon which gave power unto the beast. Right, kevaka e worship-taki na dragon, na dragon e sega ni dabe tu me laurai, me worship-taki, baleta o koya e vuku. O koya qai vunitaki koya, nona power, qai solia koya vua na beast, na beast e tukuni tiko i keri, qori e dua na manumanu. Na manumanu e represent-taka se vakabalebaletaki tiko vua dua na tamata, sa liutaka tiko na isoqosoqo. Koya na kena ibalebale, na power na beast, right? Ko sa solia na power, nanuma tiko na vosa qo na worship, e? Na kena qaravi e dua, me sa Kalou, keda raica tiko mai na macawa sa oti, sa mai dabedabe vakalou, sa qaravi me vaka na Kalou, ni sa sega tiko na vale tara na liga Turaga, sa mai dabe o koya na dabedabe ki na vale ni Kalou, e? Right, rogoca. And they worshipped the beast. Right, o ira kece na worship-taka tiko na beast, qo na vosa ra tukuna tiko, rogoca. Saying, "Who is like unto the beast?" O cei ena tautauvata rawa tale vata kei na manumanu qo, se o koya na turaga qo, io? Who is able to make war with him? E rawa ni veicoqacoqa vata kei Jisu. Rawa ni veicoqacoqa. Na veicoqacoqa vakacava ko ra tukuna tiko, ira ko ra worship-taka tiko na beast? E vosa bibi. Sa ra vakatakilai me vakamacalataki sara vavinaka, ni levu dau coqa tiko mai tu na keimami na soqosoqo lotu. Alright, sa dodonu ga me veicoqacoqa na matanitu vata kei na soqosoqo, vata o Setani kei Jisu, rau na veivala na iotioti ni gauna qo. Alright. Kevaka sa rau na veivala, who is like unto the beast? E tukuna tiko, o cei sa vaka na manumanu qo, o cei sa rawata me rau veivala kaya? Qo na taro, o cei rawa ni veivala vata kei na manumanu? Right. Rogoca vavinaka na kena rokovi tu na manumanu qo e vuravura. Da sa veivosaki ga qo vakadodonu, e? Right, toso. And the great dragon was cast out. Eda tou raica timi na macawa sa tiko. Sa druka mai lomalagi na dragon. O na gata makawa o Setani, ko tukuni tiko na old serpent, na tevoro o Setani. O koya ka biu sobu mai vuravura, na ka qai cakava o koya, deceive the whole world. O koya sa mai vakacalai vuravura taucoko. Ke ma bale ke o lotu, se o gunu, se o mateni. Sa deceive taka. Io na vosa bibi tiko na worship. O cei sa qaravi me vaka na Kalou ena vale ni Kalou? Ni sa biuta mai na Turaga na vale sa tara na liga, baleta sa qara ni daubutako, sa na lako gane kina na tama ni lasu me lai qaravi. Ko da raica timi na macawa sa oti, e? Alright. Toso. That old serpent, that old serpent called the devil, io, and Satan, which deceiveth the whole world, he was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Dua na ikatolu. Era ceburaki vata sobu mai lomalagi, vuravura. Na cava na yavu nodra ceburaki sobu mai? Ni o koya sa via qaravi me vaka na Kalou mai lomalagi, me sa via Kalou, qai sini rawata ceburaki sobu mai. Ke ma bale ni sini lako tani mai na nona sasaga. Ke ma bale ke sa tau i vuravura, o koya sa na mai qaravi me vaka na Kalou i vuravura. Ke ma bale ke qaravi na Kalou vaka i vuravura, da raica na vanua sa mua tu kina o keda na gauna nikua. Keda sa mua tu na lotu ni gauna nikua, me lotu ni rawa ka ena dela ni vuravura oqo. Ke lotu ni qaravi Kalou me da rawa ka, ia raica o cei na Kalou ena solia mai na ka ena vuravura oqo. Na Kalou ni vuravura oqo. Vata ko sa vinakata me qaravi na Kalou, kei na vale sa tara ena liga, e? Right, toso. Oqo, na dragon na gata makawa. O koya e solia vua na nona pawa vua na beast, na cava na beast? Na beast, rogoca na ka tukuna na Turaga o Jisu Karisito, na tukuna o koya na Maciu, Marika, Luke, Joni. Kakua ni dua dou vakatoka e vuravura me tamamudou. Ia mai na lotu ia, mai na ka vakayalo. Me kua ni dua na tamamudou. E dua sa mai taura tale na itutu vakatama e vuravura, o koya yacana tiko na Pope. Na papa, me sa tama tale. O cei sa papa? Koya gona na dragon e solia na nona pawa, me sa tama tale e vuravura oqo. Alright, na qai cava cakava o koya? Qai ceguvi koya kei na dua na icegu, sega ni dua tale e vosa saqati koya. Sega ni dua tale e tukuna na ka dina. E galu kece o vuravura, baleta o vuravura kece sa worship taki koya tu na gauna oqo. Right, na taro. Ni da worship taki vata, kemuni cavuti Jisu tiko. O Jisu e cavuti tiko na tebe ni gusu. Na soqosoqo lotu da sa cuva kece kina. Tamata kece gauna nikua o vuravura na vakatulewa mai. Ni dua ga via fomtaka na soqosoqo, register e vuravura. E na lawa ni vuravura oqo. E na nona lawa o koya, solia tu na pawa e vuravura. Na koya na tui ni vuravura oqo, na dragon. Ni dua ga via fomtaka na soqosoqo lotu, ke ma bale sa cuva vei dragon, baleta soqosoqo o koya. Na kawa o Jisu. E na vuna rau na veivala tiko ga na kawa vata kei na soqosoqo. Na kawa e na butuqaqia na ulu ni soqosoqo. E na ka e na caka na otioti ni gauna oqo vei keda. Ke ma bale, na tamata tabu saka ni yadudua, keda na raici keda na vuna cava da cuva tiko kina, o cei da qarava tiko, o keda toki, qai, na ka levu qai tukuni tiko, sega, o Jisu, o Jisu, rogoca. O Turaga sega ni vinakata mo cavuta na tebe ni gusumu. Eda sa vakarokorokotaka na Kalou mai na tebe ni gusuda. O koya sega ni vinakata me da cavuta na tebe ni gusuda. Na cava qai cakava na lotu? Na lotu e fomtaka na soqosoqo, eda sa qai cavuta tiko na Kalou mai na tebe ni gusuda. Ia o koya me da lai papitaiso na yacana, e cata sara na soqosoqo. Kila ni tukuna papitaiso na yaca i Jisu, a yalo kece ni tamata e vuravura oqo e cata kece. Baleta o Setani sega ni vinakata me da bula tawamudu. Ni gauna iko papitaiso kina na yaca i Jisu, iko sa nei Jisu. Iko sega ni rawa vakadua ni papitaiso na yaca i Jisu ki na nona dua na isoqosoqo. Iko papitaiso na yaca i Jisu, oqo na icurucuru ni matanitu sa na qaravi koya vakayalo. Na ka qai cakava vu ni ca oqo, vakamatei Jisu, vakamatei iratou na tisaipeli, ko ratou kaciva vaka tu na matanitu, qai vakaduri mai ko na soqosoqo, na gauna oqo, sa cici tu na soqosoqo. Kena vakadinadina oqo. Ni dua ga e cudru nikua, fomtaka na soqosoqo ni mataka. Muri kina na tamata. Ni dua ga e cudru ni mataka, fomtaka na soqosoqo siga tarava, muri kina na tamata. E muria tiko ga na isoqosoqo, baleta na pawa e tiko kina. Na pawa gona oqo na solia mai o Setani na dragon, me lako mai na isoqosoqo vua na beast kei ira kece na luvena. Right, keu sa vakamacalataka tiko na nona ceguvi koya, right, toso. Right, Vakatakila tikina 3, tikina e 5, va tiko oqo, rogoca, tomani tiko kina. And there was given unto him a mouth speaking great things. Right. Rogoca ka tukuna tiko ke, and there was given unto him. A vosa tukuna tiko ke na him. Kevaka him e tagane, e, Brother Fred, e? Io. E kevaka e tagane, o koya na vosa vakacaca, ke ma bale o koya na dabe tiko dua na ulu ni veiliutaki, e na vosa vakacaca, na vosa vakacaca cava? E sega ni rua, e sega ni tolu na tamata tabu saka ni me rawa ni bokoca na ivalavala ca na vuravura oqo. E dua ga, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia o koya sa qai vosataka na veivosa lelevu e mana qai ca, qai veivakacacani, ko tukuna tiko oqo, rogoca. Speaking great things and blasphemies, and the power was given unto him to continue Io. 42 months. E soli vua e dua na kaukauwa, e soli vua, rogoca, the power was given, e? E soli vua e dua na kaukauwa me butuqaqia, vosa vakacacataka tiko na tamata ena vuravura oqo vata kei na Kalou mai lomalagi, me 42 na vula. Na cava na 42 na vula oqo? Ko na Revelation, right, toso. Right, oqo na ka e cakava tiko o koya. Tamata me muri koya. Me qai cuva tiko vua. O koya sa papa tiko, o koya sa tama tiko. Na soqosoqo lotu levu duadua, organisation levu duadua e vuravura oqo, na Katolika, na Catholic. Io, keda oqo sa, e levu keda oqo, vei keda na sarasara tiko mai oqo, e levu oqo e lewena tiko na soqosoqo lotu. Ena cudru na yalona, ena cata na yalona, baleta tiko ni kacivaki tiko na soqosoqo lewena o koya. Rogoca vakavinaka. O iko lewena e dua na soqosoqo e vakacalai tu kina o keda taucoko. Koya sa kena balebale, kena bibi sa kaciva kina oqo na matanitu. Koya meda lewena ni na vakarusai a soqosoqo taucoko kei ira na lewena. Koya sa kaci tiko na Turaga. Sa leka tiko, lekaleka tiko na gauna vei keda, e? Right. Oqo ko sa cuva, sega ni dodonu me cuva. E dua mada ga na Turaga e soli vua na ki ni matanitu, ka soli vua me kacivaka a soqosoqo lotu nei Jisu Karisito, o Pita, qai via cuva vua o Konilio. Qai tukuna o Pita, ko ni cuva vei au. Au sa tamata tale ga. Kena ibalebale na tamata talai ni Kalou, na sega ni cuva vua na tamata. Ena direct-taki keda vua na Kalou meda cuva kece vua. Ia na soqosoqo e tiko kina na iliuliu ko ra via cuva tiko vua na tamata. Baleta ni lako mai vei tamadra oqo. Lako sara mai vua na dragon. E drodro mai na ka ke cakava vua ni ca, e drodro tale mai na ka cakava na Kalou. Toso, e? Right. Ko na 42 months oqo na kawa, ko da veitalanoataka tiko mai na kawa. Raica na ka tukuna na iVolatabu, Brother Freddy, rogoca na ka tukuna tiko. So all the generations from Abraham to David, and 14 generations from David until the carrying away into Babylon, and 14 generations, and from the carrying away into Babylon unto Christ are 14 generations. E tolu na 14. E tolu na tabatamata e 14 oqori ko e tekivu mai vei Eparama, me yaco mai vei Jisu, o Jisu sa qai mai cavuka kina na veivakabobulataki, na veivakalolomataki, kei na ka e cakava tu mai na vu ni ca. E na vuna o Jisu ni ko lai papitaiso na yacana, sa bokoci kina na nomu ivalu ca, sa oti na veitogaraki, sa oti na kaukauwa nei Setani, sa oti na kaukauwa nei vuravura, sa oti na kaukauwa nei vu ni ca. E a mai na tolu na 14, ni tolu na 14 e 42 months. Oqo na kena ibalebale ni 42 months. Mai na kawa vei Eparama, mai na yaco vei Jisu Karisito, sa qai cavuka kina na veivakatotoga ni levu nei Setani na vu ni ca. Ena sega ni rawa iko tale. Ia kevaka eda lako na ibulubulu ena yaca i Jisu Karisito. Koya oqo na kawa. Oqo na rawa duadua ga na kawa, e? E sega ni rawa tale mai soqosoqo, 42 months oqo na kawa ga. E tukuni tiko ga na kawa, tukuni tiko na kawa, tukuni tiko ga na kawa. Vei keda, e? Right, tomana, tomana tiko mada. Right. So all the generations from Abraham to David are 14 generations. Dua, a kena ibalebale 27. Io. And from David until the carrying away into Babylon are 14 generations. Kena ibalebale 47. And from the carrying away into Babylon unto Christ are 14 generations. Ono na vitu. Sa qai vo ga e dua ga na vitu. Sega ni rua tale vitu, sa qai vo ga e dua na vitu. Ke vo e dua na vitu, me vitu taucoko kina na ono ya. Ko na vitu ya ko e holy, ko Jisu Karisito. Na Jisu Karisito ko e dua na vitu, ko qai mai bokoca na noda ivalu ca, me vakacavukataka kina na chain, se na ivesu ni ivalu ca, ko vesuki keda tiko. Ko a tekivu mai vei Eparama. Cava tekivu kina vei Eparama? Baleta o koya na tama ni vakabauta. Na qai sucu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, se dua na seed, ko a qai mai vakacavukataka, ko na ivesu ni, na ilati ni valavala ca, se na ilati ni vesu ni mate, ko a vesuki tu, me yaco mai vei Jisu Karisito, ko a qai mai sereki keda, ni otioti ni gauna oqo, ko e dua na vitu, e? Vakabauta sa matata tiko vei keda, e? Rogoca, toso tiko na kena vei keda oqo. 13:6, rogoca. And he opened his mouth in blasphemy against God. Right. To blaspheme his name. Right, sa vosa vakacacataki na yacana. E a na vuna vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka eda lewena tu dua na soqo, da veitalanoa oqo, e? Kevaka eda lewena tu dua na soqosoqo lotu, ni gauna e kacivaki kina na itutu ni matanitu, dou veivutuni. Dou papitaiso ena yaca. O keda na ca sara ga mai utoda mai loma, ni da papitaiso ena yaca. Ia sa ka talei ga meda cavuta wale tiko na yaca. E ga na ka cakava na lotu. Baleta kena iliuliu o koya e vosa vakacacataka na yaca me kua ni da papitaiso kina, me rawa ni qai da lasutaki tu na cavuta tu na yacana mai na gusuda, they honor me with their lips, but their heart is far from God. E na ka tu tu, onataka wale tu na Kalou na yacana. A sega ni vinakata na Kalou meda onataka na yacana. Meda papitaiso ena yacana, meda sucu vou, meda rawata kina na bula tawamudu. Ia ni tukuni tiko na papitaiso, tamata e catacata sara ga, kena ibalebale, ni qai dua e cata na papitaiso, o koya e lewena tu soqosoqo, baleta na power e tiko na soqosoqo, me against-taka na name. Rawa wale ga o vu ni ca na qai vunitaki koya wale tu ga me kacivaki wale tu ga na yaca i Jisu, ia o koya me cakacaka vuni tiko kina. Ia ni dua e tukuna papitaiso ena yaca i Jisu, e cati, e cati, e cati sara ga, baleta na cava, oqori na yaca ni bula. Na dikeva na yalonda, e? Vakabauta sa matata, io. Right, vosa vakacacataka. Right, qo ko tu na Pope, na iliuliu ni lotu Katolika. Ia, na sega ni dua e veibaki, na sega ni dua e cati kina, se nanuma o keda. Qo sa sega qo na ka dina. Dua tani na ka dina, dua tani na kena tukuni tiko na ka e sega ni dina, e? Right. O koya e vosa vakacacataka na cava? Na name, na Kalou vata tiko ko sa mai lia tamata. E na vuna, me kua ni dua e baptiso na name. Me da kua ni acknowledge taka ni o koya lako mai na vakayago, o koya lia tamata mai. Ke o sa sega ni acknowledge taka ni lia tamata o Jisu Karisito, o sa antichrist. Kevaka sega ni mai cavuta na yacamu, ko me da lai baptiso, e? Ia, ko yago na name, e? Na tabernacle na cava, lomana na tamata, ko sa ki tara na vale sa tara na liga, ko e vakamatei iratou na tisaipeli. Ka kece kece ko, e veisautaka kece vakadua na lotu. Na isoqosoqo. Koya na vuna ni kacivi kina qo tukutuku ni matanitu, o ira na iliuliu ni lotu e Viti qo, o ira na against taka kece na kacivi qo na matanitu. Ia sa da na veivala ga vata kei na Kalou. O koya ga ko via tukuna kina, sega. Qo veivala vata kei na Kalou qo, na yaco na iotioti ni gauna qo, e? Right. Toso, e? And it was given unto him to make war with the saints. Right. O ira kece na baptiso na yaca i Jisu Karisito, koya lako mai vei iratou na vakavuli na apositolo. Sa qai valuti ira tiko koya, me ra qai veivaluvaluti tiko, io. And to overcome them. Mai na gauna ya me kakua tale ni qai lamata mai baptiso na yaca i Jisu, sa qai lamata mai na baptiso na Tamana, na Vale Tabu, Maciu 28:19. Right ya? Ni o koya sa qai tara o koya na itutu vakalou na Father, Son and Holy Spirit, me baptiso kece tiko na tamata. Me na sa qai Kalou kece tiko o keda. Mai na gauna balavu ya, io, overcome them. And power was given him over all kindreds and tongues and nations. Mai na gauna ya mate kina o Jisu vata kei iratou na apositolo, sa qai lako mai na baptiso Tamana, na Vale Tabu. Na baptiso Tamana, na Vale Tabu, me da sa lai wila keda me da Kalou. Ke me vala ke u baptiso tiko iko na Tamana, na Vale Tabu, au sa biuti iko mo Kalou. Baleta niu sa Kalou tiko o yau, biuti iko mo Kalou. Keda sa qai veibiu tiko me da Kalou taucoko, me vakataka na Pope, ni o koya sa via Kalou. Ni baptiso Tamana, na Vale Tabu, iko sa biu mo Kalou, mo sa against taki Jisu Karisito, ni nona itutu ga ya, o koya na Father, o koya na Son, o koya na Holy Spirit. O koya na itutu qori e tolu e nona. E na ka qai cakava vuni ca, me da sa Kalou tiko keda na da baptiso Tamana, na Vale Tabu. E na vuna, o vuravura taucoko sa qai vakaduri na isoqosoqo lotu, me baptiso na Tamana, na Vale Tabu. Me against kina o ratou na apositolo kei Jisu vata kei na matanitu, e? Right. Da na veitalanoa qo, sa na sega ni vuni. Kevaka keirau na sega ni gusu i Jisu, na Turaga rawa ni dolava na vatu me gusuna. Me kacivaka na kena itukutuku, na sega ni rawa. Kevaka da na via cati qo, talia. Ia, o koya rawa ni dolava tale na gusu ni kameli, rawa ni dolava na gusu ni ose, na gusu ni kulitu qo. Me kacivaka na kena itukutuku, kevaka e sega ni dua na, kena sega ni dua e dolava na gusuna. Ia sa dolava na gusu keirau. Sa ko, sa na lako ga. Sa vinakati se sega. Keda veivala se cava. E na sega ni dua e veivala ke, baleta qo na ka dina, e tukuni tiko vakadodonu, e? Right. And all that dwell upon the earth. Right, o ira kece, o ira kece, o ira kece sara na tu i vuravura qo, cava ra cakava? Shall worship him. E sa qai dua na ka vakaloloma, right? Era na worship taka kece tu na dragon. Era worship taka kece tu na Pope. Na gauna nikua, na Pope na isoqosoqo lotu. Ko era vakasucu tiko mai kina qo, io? Whose names are not written in the book of life of the Lamb. Sa raica, na book of life e nei cei? A na Lamb, e nona na Lamb. Ke ma na Lamb na isoro. Ke sa sega ni baptiso na yaca i Jisu, sa sega ni volai na yacamu na ivola ni bula. Ke ma vale, and all that dwell upon the earth shall worship him. Tamata kece sa vakaisoqosoqo sa baptiso na Tamana, na Vale Tabu. Vakaisoqosoqo baptiso na Tamana, na Vale Tabu. Vakaisoqosoqo baptiso na Tamana, na Vale Tabu. Qori dua na power e solia o Setani me worship taki o na tevoro e dela ni vuravura qo. Tamata qai ca, tamata ni mataboko. Sa kaci tiko na Turaga na iotioti ni gauna qo. Kena ikarua, keirau sega ni mai kila e dua na ka qo. Mo vakamacala mada. Mo vakamacala mada, brethren, baleta ni levu keirau wasea tiko levu. Era dau against taka, e, rogoca. O yau mo tukuni au, e? Mo tukuna mada. O yau sega ni tamata lotu. O yau sega ni kila dua na lotu. O yau, e toso tu ga noqu bula vakacauravou, me yaco niu lai qito i valagi. Na noqu lai qito i valagi, au qito qo na vanua au qai sotava kina na Turaga, raica mo na wasea yani. Na gauna au sa lai sotava kina na Turaga, au qai lolo vua na Kalou, kevaka e sega ni dua e kila. Na gauna au lolo kina, au qai vaqo na noqu qaqa ni lolo, Turaga, au sega ni kila i kemuni, vaka ga au vakila tu ga ni kemuni bula tiko beka, io, o yau na lolo qo. Au sa na lolo vaka au vinakata mo rawata na bula tawamudu. Qo, au sa na wasea yani vei keda. Au lolo qo vinakata mo rawata na bula tawamudu. Au sega ni lolo vaka dua na ka i vuravura qo. Noqu qito tiko mai valagi, au qito tiko ga. Au vinakata mo rawata na bula tawamudu, au sa qai lolo. Kevaka au na lolo qo kemuni sega ni vosa vei au, tale au sa na mate, au na mate ga ni, baleta au vinakata ga na bula tawamudu. Au lolo sega ni kana, au sega ni gunu. Me yacova na ikatinikadrua ni siga, au qai tucake au sa ceba. Au sa sega ni kana, au wili Vola Tabu tu ga, Turaga, ni vosa vei au. I vei na sala kei na bula tawamudu meu rawata? Nanuma tiko, au sega ni tamata lotu meu kila na balebale lolo. Ka qo kila ni dau lolo, da kana, kua ni kana. Au sega ni kana, sega ni gunu. Sa lai ka-12 ni siga, qai vakaraitaka na Kalou, qo ko sega ni ririko tiko kina na vanua, na wasea, keirau qai mai sota kei Brother Fred, e? Ko sega ni ririko tiko kina. Au nanuma au ni Kalou ko da, nanuma keda me da ka ni vakasama na Kalou. Baleta ni au sega ni kila na Kalou. Au sa qai kila na siga e vakaraitaka tiko kina na Kalou, ni o koya, Kalou sara da raica. Sega ni raica na matada me da raica, na matada me da veitaratara, me da lululu. Au sa qai kila o au ni Kalou e bula dina tiko. Nanuma tiko, au sega ni kila na Kalou. Au qito, rakavi tiko ga mai valagi. Me yacova na gauna au sa dabe kina, Turaga, au vinakata na bula tawamudu meu rawata. Na ka au tukuna, au vinakata na bula tawamudu meu rawata. Au sega ni lolovaka tale e dua na ka. Au sa qai sega tu ni kana, sega tu ni gunu, au tukuna, Turaga, ni vosa vei au, kevaka ni sega ni vosa vei au, au na mate sa o koya. Gauna e vakaraitaka kina vei au na Turaga, vakaraitaka tiko kina na Turaga, au raica na nona vosa mai na Luvas. Niu sega ni kila na iVola Tabu. Na ka au sa raica, sa qai, na moce kena vau, sa qai vaka na Turaga. Au sa na vakavulici iko, na nomu itavi, a kauti ira tani mai na noqu tamata mai na vanua butobuto me ra lesu mai vei au, au na vakavulici iko. Na ka mo tukuna kei na ka mo cakava. Koya na vuna keirau tiko qo keirau na veivakavulici ni Kalou, mo iko wale ga mo lesu vua. Au vulivuli mai kina. Baleta na ka ga e tukuni vei au, sega ni tukuni, a soqosoqo lotu se toro dua na ilavo. Keirau sota kei Brother Fred, o koya qai vukei au vakalevu na nona vakamacalataka mai ni a tu dua na soqosoqo lotu. Lagasere tu o koya na koya mai dua na soqosoqo lotu levu. Sa qai taroga tu i lomana, au na lagasere tu ko na rawata na bula tawamudu se sega. Qai kauti koya tani na Kalou, keirau mai sota, keirau sa qai mai vukei keirau na Turaga. Vakavulici keirau, vakavulici keirau, vakavulici keirau na Turaga. Na ka kece keirau tukuna tiko qo, na ka ga e vakaraitaka mai na Turaga me keirau tukuna. Keirau sa tukuna tiko ni qo na ka e vakaraitaka vei keirau na Turaga, e so e coqa, keirau vulivuli mai kina, keirau sega ni kauaitaka. Baleta na vuna keirau sega ni kauaitaka, na Turaga e tukuna, drau kua ni kauaitaka na ka era vosa kina na tamata. Drau kua ni kauaitaka. Kemudrau vunau ga vakadonu. E au na qai deal vata kei ira. A mate ni dua na tamata, qori sa bale vua. Baleta qo na tukutuku ni matanitu. Keirau sega ni lako mai Bible school. A neirau qasivu levu na Yalo Tabu. Kena ikarua, ni dau oti qo na neirau vakamacala, sa oti na neirau vakamacala, keirau qai vakarorogo tale yadudua me keirau vuli kina. Baleta na ka keirau tukuna tiko qo, sa lako ga mai, sa lako sara yani. Kena vakarautaki na lesoni kece qo, e vakarautaki ga na bogi ga. E na vuna e fresh tu ga qo, lako yani, ni oti ga qo oti. Keirau sa qai dau vakarorogo, keirau vuli tale kina. Ni keda vuli kece ga, baleta ni dua ga e cecere na Kalou duadua. E na vuna keirau tukuna keirau tale keirau vuli. Oti o kemuni sa qai vuli o keirau. Baleta keirau seven. Vakani mada e liu na loma ni matavuvale, keirau qai vakani muri. Koya na kena bibi ni kena kauti na tukutuku qo. Koya na vuna vei keda na sarasara tiko mataka nikua, kevaka ni sega ni kilai keirau, keirau tukuna tiko ni qo na gaunisala e vakatakila kina na Kalou me keirau tukuna na lomana. Keirau na sega ni rerevaka na tukuna na ka dina kei na ka dodonu. Keirau na rerevaka ga ni na veiliutaki keirau na Kalou. E vinaka cake ga me keirau vakarorogo ga vua na Turaga. Ka kakua vei ira na tamata, e? Vakabauta sa matata. Vei keda na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na share, vinaka vakalevu na talairawarawa, sa kaci tiko na Turaga. Tomani tiko vei keda, e? And it was given unto him to make war with the saints. Vei ira sa papitaiso na gauna, io. And to overcome them, and power was given him over all kindreds and tongues and nations. Right. Tomani, toso. And all that dwell upon the earth shall worship him. Right, sa raica. O ira kece ena vakarokoroko vua, ko ira kece ga era sa tiko e vuravura. Raica qo, ke mabali ko na sega ni galala mai kina. O ira kece tiko e vuravura, na gaunisala cava eda vakarokoroko kina vua? Koya e gona ya soqosoqo lotu. O keitou dua tani tiko na tou nanuma. Keitou na gona tou gunu bia kina. Tukana tavako kina, tou gunu yaqona kina. Oti ga sa vaqo. Au sa veisau mada, au sa lai lotu. Na tamata e dro na loma ni lotu, ra nanuma tiko ira, e a mera lai bula kina. E tautauvata vinaka tiko ga na lotu vata kei na gunu yaqona, kana tavako kei na mateni. E tautauvata kece na ivalu ca. A cava kena ibalebale? Iko rawa ni lotu ga nikua, vosavosa ca tale mataka, valavala ca, e sega ni dua na duidui. Baleta na lotu e sega ni veisautaki iko, na lotu e dua na isoqosoqo e bulia ga e dua na tamata, koya e muria, cuva kece tu kina o vuravura taucoko. Me vaka na ka e tukuna na iVola Tabu. All that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb. O ira ga ko sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula, era na cuva ki na soqosoqo lotu. O ira na tiko na soqosoqo lotu. O ira kece na volai na yacadra, era na kau tani mai ki na isoqosoqo. E a na vuna, tamata kece na gauna nikua, tu mada ga qo, dua ga e fomtaka, dua ga e masumasu, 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 sa raivotu ga, sa raivotu ga, sa raivotu. Fomtaka sa tu dua na isoqosoqo. E na power tiko vei Setani. Dua ga e masumasu ga qo, masumasu ga qo. Sa, ia bau dua na taro. Bau dua e lolo vakavua na Kalou me rawata na bula tawamudu. E au vosa tiko ni o cakava. Keirau keimami veivuketaki Brother Fred, ni a tu na vanua ni lagasere, sa mai na dua na soqosoqo lotu, sa qai taroga tu vua na Kalou, na rata bula tawamudu, dau lagasere tiko kina na soqosoqo lotu sega. E a na taro, au vakabauta e so ma qiri tiko mai na macawa sa oti vei keda na sarasara tiko mai, so qiri tiko mai na macawa sa oti, e dua na brother qiri tiko mai, vaka tu mai qo. Brother, o yau kiu na lewe na ministry qori kemudrau na tiko na Rawata Bula Tawamudu. E a gona, e a na vanua ga e tu kina dua vakasama, iko sega ni mai rawata na bula tawamudu ki na dua na ministry. Iko na rawata na bula tawamudu ni ko curu ki na matanitu ni Kalou mo sucu vou. Ena yaca i Jisu Karisito. A ministry ena sega vakadua na rawata kina na bula tawamudu. Na ministry ena kauti iko ga vua na Kalou. Kevaka eda talai mai vua na Kalou. Koya ka keirau cakava tiko, keirau na kauti iko ga vua na Turaga. Me volai na yacamu i volau. Raica ka tukuna tiko keri. Whose names are not written in the book of life of the Lamb. Na book of life ni koya na Lamb e tiko i vei, rogoca ka tukuna Jisu. Noqu matanitu e sega ni vakavuravura. Kena ibalebale, ke sega ni vakavuravura matanitu nei Jisu, kevaka o koya na Lami, na book of life e volai tiko mai na nona matanitu. Ia na isoqosoqo lotu kece ka cakava o Setani, me volai kece i vuravura qo na soqosoqo lotu kece na lewena. Qai cakacakataki iko i kea. Lewena soqosoqo sa na volai ga i vuravura. O lewena na matanitu volai mai lomalagi, but e duidui na vanua rau dui volai tiko kina na soqosoqo kei na matanitu. Ke sa tukuna Jisu, noqu matanitu sega ni vakavuravura, nona matanitu na volai ira kece na lewena. A vuravura qo na volai ira kece na lewena, e ga na vuna, a soqosoqo kece me register e Suvavou House e tiko i vuravura. A yacana kece ko ra sucu vou me ra volai mai lomalagi. Sa duidui ga qo na vuna dui volai kina. O ira nona Kalou, o Eparama, Aisake, Jekope, kei ira ko sa via Kalou i vuravura qo. Sa tu ga ra volai vuravura, but o vuravura tu ga ra na buka o qai ra qo. Me ra na rusa vata kei vuravura, kei ra volai lomalagi. Na taro vei iko na sarasara tiko mai. Iko vinakata me volai vei na yacamu? Ke me volai na yacamu i lomalagi, biuta tani mai na isoqosoqo, volai na matanitu. Ke vinakata me volai na yacamu i vuravura, ia kua ni lewena na matanitu, volai na isoqosoqo. Enjoy. Marautaka. Ena cava ruarua. Ko beka na vu ni noda veitalanoa tiko qo. Ko sa vakararamataki tiko qo keda, sa matalalai sara tiko mai na ka eda veidovitaka. Koya na vuna vei keda e levu ra cudru, levu ra vosa. E keirau na sega ni kauwaitaka a vosa, vosa se cava. E vinakati ga na tamata sa vakadaligana me rogoca na ka e tukuni me cakava, me cavuka i wai. Qori ga cakacaka iko cakava. Vakabauta, cakacakataka, na vakabauta, ke sa tukuna lako na bulabula, lako sara bapitaiso ena yaca i Jisu. Qori ga cakacaka iko cakava, sa oti. Iko sega ni lako mai vakacolati na icolacola bibi, mo tera tiko na ilavo na soqosoqo, qori, a vakavuvuli na soqosoqo lotu, mo solia na ilavo, me cici tiko kina na soqosoqo. A matanitu e tarai cake na vosa ni Kalou. Koya na kena duidui, e? Right, toso, e? Right. If any man have an ear, let him hear. O koya sa vakadaligana me rogo, me rogoca sara na vosa, e? Toso, right. And I saw another angel fly in the midst of heaven. Right. Raica tiko o Joni, raica tale o koya e dua tale na agilosi. Kila na agilosi na ministering spirit, ko e curuma na tamata. Na angels na yalo ko e curuma na tamata. Ni vosa na tamata qori na angel. Ko e tukuna tiko na iVolatabu na vola na Revelation, e? Right. Raica tale o koya e dua tale na agilosi. Qai raica o koya ni vuka tiko e maliwa lala. Na cava e kacivaka tiko e maliwa lala? Rogoca. Having the everlasting gospel. Right. Na everlasting gospel ko sa lako tiko ni qo i maliwa lala. Sa lako tiko ni qo, ke ko vinakata se sega. Everlasting gospel sa na vukataki tiko na maliwa lala. A maliwa lala ko e yacovi kemudou kina qo i Igiladi, yacovi kemudou kina veiyasai vuravura, yacovi keda kina Viti taucoko. Sa lako tiko ni qo na veikacivi, na everlasting gospel. Na everlasting gospel e dua ga na ka e tukuni tiko na cava? To preach unto them. To preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people. Kena ibalebale, na everlasting gospel ena tukuni tiko ga vei ira, dou curu. Dou curu, dou papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. Me mo dou rawata kina na bula tawamudu, dou lai lewena na nona matanitu. Koya tiko ga ya. Iko vinakata se sega, ia au vakabauta ni na tiko vei keda na yalo vago lailai, keda sega ni vinakata me na lako tu i eli na matua, vakasamataka, sa na vu vei tama kei tina na nodra tu lako i eli na gone, ni da tu sega ni via rogoca itukutuku ni bula qo. Vakabauta vei keda, right, toso, e? Io, tomani tiko vei keda, rogoca qo, io. Saying with a loud voice, "Fear God, io, and give glory to him, io, for the hour of his judgment is come." Na everlasting gospel, na cava keirau kacivaki tiko kina, rogoca. Sa rokovi tiko o ira na italatala. Sa rerevaki tiko o ira na italatala ena loma ni soqosoqo lotu. Keirau sa kacivaki tiko qo, biuta tani mai, kua ni muri na italatala, me rerevaki na Kalou nei Eparama, Aisake, Jekope, da lesu ki na nona vosa. Baleta o ira na italatala sa ra rokovi tu ni ra vakaisoqosoqo lotu. Qo sa rerevaki na Kalou ki na nona matanitu. Baleta na cava? Na rokovi me nona duadua, na him qori me nei Jisu duadua na rokovi. Ena yaco mai na aua, koya keirau dau kacivaka tiko, keda na duri kece na siga ni veilewai. Koya keirau kacivaka tiko qo. Ena duri kece na tamata sivili, namaka tiko iko na duri sini veilewai. Right. Toso. For the hour of his judgment is come. Io. And worship him. Right, me worship-taki o cei? Koya e bulia na lomalagi, koya e bulia na vuravura, na wasawasa, kei na veimataniwai tovure kece ga e tu qo, e dua ga na tamata, na Turaga e bulia. E na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni o koya na Kalou yalo sa mai lia tamata. O koya e dodonu me da cuva kina. Kevaka eda cuva kina, cava e inaki ni keirau, kevaka o via cuva vei Jisu, papitaiso ena yacana. E a ga ni vakaraitaki ni ko cuva vua. Papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. Iko sa papitaiso ena yaca i koya, koya e bulia na lomalagi, na vuravura kei na veika kece kina, ke sa tamamu, koya e dua ni veibuli. Sini mai tamamu tiko koya e tu vuravura me veivakacalai tiko. E a kena duidui, keirau sa veidovitaka tiko qo, me da bula kina. Na kaci ni matanitu vata kei na soqosoqo lotu e duidui. Ma soqosoqo lotu ena vakacala, ena cata. Ena vagolei iko tani mai na matanitu. Qo na kaci ni matanitu. Qo sa yaco mai na aua. Na the hour of his judgment is come. Sa lako tiko mai qo, kevaka sa kaci mai tiko qo. Worship-taki koya duadua ga. Ke dua me rokovi, ke dua me rerevaki, ke dua me cecere na Gone Turaga o Jisu Karisito duadua. E a keirau sa kacivaka tiko na otioti ni gauna oqo. Ira soqosoqo lotu era sega ni kacivaka. Era sega ni kacivaka na matanitu. Era sega ni kacivaka me worship-taki na Gone Turaga o Jisu Karisito. Matanitu ga. Ni keirau mata ni matanitu, keirau tukuna worship-taki ga na iliuliu ni matanitu. Ko sa roro tu mai qo na nona siga ni veilewai. Ko na tucake kece matana, da na veilewaitaki, ena sega ni tokoni iko na talatala. Na tokoni iko ga na nona vosa ke o kila. Vakabauta sa matata vei keda, e? Right. And there followed another angel. Dua tale na angel. Kacivaka tale mai na cava? Saying, Babylon is fallen. Ena yaco me bale o Roma. Rogoca namaka. Na qo volavola tiko o Joni, ko Papiloni, vakamuri, e quote tiko i o Joni, baleta ni pasitaki mai na ivola, me lako mai vanua. Na nona toka mai na Patimo. O koya qai tukuna tiko na vanua vaka-Papiloni, na vanua ni veivakararawataki vakayalo qo Roma. Ko vunitaka tiko ia, great city, e? Io. Babylon is fallen, is fallen, that great city. Io. Because she made all nations. Qo na cakava ko, na cakava lotu Katolika qo, cava? She made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Ni o koya e bokoca tiko na ivalu ca. Sini dua ni bokoca, dua tale bokoca. Jisu me bokoca na ivalu ca. O vuravura kece kei ira veisoqosoqo lotu era sa muri tinadra tiko mai, ra vakasucu tiko mai qo. Me ra form-taka na soqosoqo lotu. Cava ra cakava ira? Me ra tukuna tiko, mai, vakatusai kemudou, vakatusai kemudou, sa boko na ivalu ca, e a na vakavuli ga ni tinadratou. Sini rua, sini tolu boko na ivalu ca. Ke via boko na ivalu ca, lako na ibulubulu ena yaca i Jisu. Ko wale ga ya. Sega ni rua. Ia cei me kau tiko i wai? Me kau tiko e dua ko e tala mai na Kalou, sega ni tala mai na isoqosoqo. Duidui na isoqosoqo vata kei na talai ni matanitu. Ko e mata mai na matanitu, e? Vakabauta sa matata vei keda, e? Right. Papiloni, raica na iyaloyalo qo e taba mai Maliolala, e? Right. Raica na balebale ni vosa na, cava na balebale ni vosa na Vatican. E? Qo e tu na iVola Tabu. E tu, ke na raica na iyaloyalo, na tiko voli na internet, e? Na balebale ni vosa na Vatican. Qo. Serpent City. Io, Serpent City, the divining serpent. Na balebale ni Vatican, na divining serpent. Na vola tu ga. Ena sega ni vunitaki, e? The city state in Rome, e? Ruled by the Pope, which is the center of the Roman Catholic Church. Ia ko, e dina ga qo. E sega ni tukuni vakacacani qo, sa expose-taki ga. Ia raica tiko na iyaloyalo ni Basilica beka qo, e? Se na Saint Peter's. Saint Peter's, e? O raica vaka Saint Peter's, e vaka Saint Peter's, e bulibuli tiko vaki. O koya me vunitaka tiko o koya ni soli tiko vei Pita na ki. Ia o Pita, cava tukuna o koya? Dou via vutuni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. O koya qai tukuna soli vua, kevaka e soli vua na ki, o Pita sega ni mai vaisoqosoqo lotu. O Pita e kacivaka na matanitu. Sega, ratou sega ni vaisoqosoqo lotu. Sega ni dua na iVola Tabu vakadua ni me dua na isoqosoqo lotu. Sega ni volai na iVola Tabu ni dua na isoqosoqo lotu. O koya qai bulibuli tiko qo vaki, me vaka e tukuna tiko na Saint Peter's, ka, e? Basilica. Basilica, e? Ke babale, qo me vakaraitaki tiko ni ki e soli vei Pita. Sega, na ki e soli vei Pita, ki ni kingdom. E a qo na lasu ko mai vakayagotaki tu, e? Ko a cacani Setani, e? Vatican City, right, toso, e? And the third angel followed them, saying with a loud voice, "If any man worship Kevaka e dua e worship-taka na beast, the beast and his image, and receive his mark in his forehead." Right. Raica qo, koya qo, e levu ra tukuna tiko, o se bera mai Antichrist. Sega, Antichrist sa oti, sa voli lesu mai qo Jisu. Receive his mark in his forehead. A maka cava? Ni bera ni dou masu na lotu Katolika, dou tara i liu e dredra. E dredra ma budra, ligadra matau, ligadra mawi. Yeah, the mark of those who worship the beast, the mark will be on their forehead or their right hand. A right hand ga dou vakayagataki, yeah, the mark of those who worship the beast. E a gona na vuna, ko na maka era dou vola na covenant e dredra, e na maka ya. Right, ko tukuna tiko na iVola Tabu. If any man worship the beast and his image and receive his mark in his forehead, ke o na sala i lewena na lotu. Right, na lotu gona na soqosoqo. Soqosoqo, right, io. The same shall drink of the wine of the wrath. O ira kece na lewena na soqosoqo, o ira kece lako na soqosoqo lotu. Era cava tu na, the same shall drink of the wine of the wrath of God. O ira kece na gunuva na waini rarawa ni Kalou, io. Which is poured out without mixture into the cup of his indignation. Io. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Sa tukuni rawa tu ga vuna na cava kina soqosoqo lotu. Sa tukuni tu ni qo. O ira kece a soqosoqo ra bulia tiko i vuravura qo, era sa na yaco ga me ra lai vakatotogani, vakasequruqurubati na vanua sa vakarautaki, e? Vakabauta vei keda sarasara tiko mai, qo sa gauna ni Kalou vei keda. Sega ni tukuni qo mo lari, ko tukuni tu ga ni vakadodonu, e? Right, vei keda. Toso, io. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night. No rest, day and night, io. Who worship the beast and his image, io, and whosoever receiveth the mark of his name. Right, e vica na ka tukuni ke, worship the beast and his image, na iyaloyalo ni beast, vata kei na cava. Whosoever receiveth the mark, ke ma ba ko ira sa Katolika, vata kei ira kece na lewe na soqosoqo, image of the beast. Na soqosoqo kece, ke ma bale, na soqosoqo kece, ka ga na yaco na receive taka na mark. Qo na iVola Tabu. Kevaka de sega ni kila, keirau talega keirau sega ni kila. Qo sa vosa ga na Yalo Tabu. O koya sa vakadaligana me rogo, me rogoca sara, e? Vakabauta sa matata tiko vei keda, e? Right. And there came one of the seven angels which had the seven vials. Right, toka volo o Joni, na yasana Patimo. Nona raica kece Joni na raivotu qo, qai raica ko e dua na agilosi ni lako mai vua, qai rau veitalanoa. Na gauna rau veitalanoa kina, qo na lewe ni ka qai tukuna mai na agilosi vua. Rogoca. And talked with me, saying unto me, Come hither. Lako mai, lako mai, right? I will show unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters. Lako mai mo na vakaraitaka vei iko na soqosoqo lotu, ko e dabe tiko qo na, ko e na multitude, e? Ko na soqosoqo lotu, na great whore. Great whore, ke ma bale ko sa veimoceri ga vakasucu, veimoceri vakasucu, e? E na soqosoqo lotu. Ko e dabe tiko kina, na soqosoqo lotu, ko e dabe tiko kina. Right, many waters, se vei ira na multitude, e? Right. Lako mai mo vakaraitaka vei iko, rogoca. With whom the kings of the earth have committed fornication. O ira kece i vuravura, e? Veibutakoci ka tiko, kei ira tui ni vuravura qo, io? And the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Sa vakamatenitaki ira kina dua na ivakavuvuli. Koya na vuna keda sega ni matata tiko vei keda. Ni tukuni na Vola Tabu ni dua na Kalou, o vuravura taucoko e tukuni tiko ni tolu na Kalou, me Trinity. E na mateni. Sa raica, ni ko mateni sega ni matata tiko, ni tukuni me soli vei ira na draudrau vua, vala mada kei na luveniali, keda soli vei talatala, e na mateni. Ke tukuni tiko ni sa sini tiko na Kalou vala tara na liga, keda tara vala tara na liga, e na mateni. Ke sa tukuni me dua ga na timu me cava na mate, vao ti bibiu na tamata, e na mateni. Na ka kecekece ko e tukuna na Kalou me kua ni caka, ni da sa tiko na soqosoqo lotu, keda sa vakamatenitaki tiko na loma ni soqosoqo. Ia ni ko lako tani mai na soqosoqo, sa qai oti na mateni, ni ko sa qarava na Kalou dina duadua ga. E na duidui, ni ko tiko mai soqosoqo lotu na mateni. Mateni o na veiba, na veivala. Vata ni dau mateni. Dau veivala ga tamata mateni. Tamata sega ni dau mateni, sega veivala, na lako tu vakadodonu. Dredre. Na vakavure veiba ga mai ratou a mateni, e? Right, ratou a soqosoqo lotu. Toso, e? Io. So he carried me away in the spirit. Gauna sa vakaraitaka tiko kina na agilosi qo, lako mai mo vakaraitaka vei iko na yalewa, ko sa mateni tiko na vuravura taucoko. Qai kau tiko kina wilderness. Na wilderness, tukuni na Vola Tabu na vuravura, me raici vuravura, e? Right. Lako ko raici vuravura, qai kauti koya e dua na vanua qai dabe toka kina e dua na yalewa. Na isulu, nona roka na isulu qo, scarlet colored, e? Beast, io. And I saw a woman sit upon a scarlet colored beast. Right, vei kemuni na sarasara tiko mai, rogoca na ka e vosa tarava na Revelation qori. Full of names. Of names of blasphemy. Na cava na kena ibalebale? Dua ga na lotu qo tu cake, tauyavutaka, vakayacana sara. Dua ga na soqosoqo lotu tu cake, vakayacana sara. Na yaca ni soqosoqo lotu kece qo sa vosa vakacacataki tiko ga kina na Kalou dina duadua ga. Ni o koya e matanitu. A soqosoqo kece qai vosa vakacacataki koya, against taki koya. Blasphemy, full of names, full of names, ia ke mamale. Dua na soqosoqo dua na yacana, a tekivutaka ga mai na Katolika. Na balebale vosa na Catholic, kei tiko na kena ibalebale. Kei ira kece sa qai va, dua ga mai sucu mai. Oi, sa vosa vei na Kalou me tauva dua na soqosoqo. A levu ni soqosoqo, levu ni blasphemy. Levu ni vosa vakacacataki kina. Alright. O koya, koya kau kina qo, having seven heads and 10 horns. O koya qai raica o koya, na vanua e dabe tiko kina na lotu, ko dabe tiko na tagane qo, e vitu tiko na ulunivanua. Ka 10 tiko na kena ileu. Rogoca na cava kena ibalebale. And the woman was arrayed in purple and scarlet color. Na purple na royal color. Ko sa vaka tu me royal tu o koya, sa vaka me tui tu o koya, me cecere, me saranadi tu o koya. Sa sega ni, sa vosa vakaviavia levu tu, e? Io. And decked with gold and precious stones and pearls. Io. Having a golden cup in her hand. Tara tu o koya na vavuvuli. Na vavuvuli, na waini vakamatenitaki vuravura, sova. O koya tara tiko na bilo, na vavuvuli, me sovaraka tiko vei vuravura, me ra mateni tiko kina vuravura. E? Kei na ka vakasisila kece ga, e? Okay, toso. And upon her forehead. Right, volai tiko dua na yaca. Upon her head, io. Was written, Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Right. O koya e vola tiko o Joni qo, mystery, e mystery tiko, e? Babylon the Great, ya ko represent ki Roma tiko. O koya na yalewa dautagane levu duidui e vuravura. E? O ke vavula koya na yalewa dautagane, but na koya vakasucu, vakasucu, vakasucu. Me yaco mai Viti qo, mateni gauna, madua ga, Katolika ga Wesele, gauna qo sa udolu, sa vakasucu, sa vakasucu, na sini tarovi rawa. Ia, se sa udolu na matanitu. Ko sa qai kaci tiko qo na Turaga, e? Toso, e? Qo. Aca qo, right. Na Pope o koya Catholic, e? O koya qai vakasucu mai qo, a New Methodist. A New Methodist ni cei? Talatala Yatu. Ia donu vinaka sara tu ga qori. E? Wesele, Katolika, ora ke NF, CMF, e qori e soqosoqo kece tiko na kedra iliuliu. E na sini dodonu me veibataki, o ratou donu tu. O ratou donu vinaka sara tu ga qori. Okay? Koya qori cava tiko na yalewa. Ia na taro. O ratou na kau tiko na bula tawamudu, e sega, but e nodratou ga qori. O ratou qai vakayagataka na vosa ni matanitu, e na butako levu duadua cakava tu na vu ni ca. E vakataka vosa ni Kalou me twistaka tiko, me rawa ni logaloga vinaka tiko vua, e? E donu vinaka tu. Koya e bula na soqosoqo lotu, donu vinaka tu. Koya e lewe na soqosoqo lotu e bula na tamata, donu vinaka tu. O iko la ga ke o vakadaligamu. Ke rogoca na vosa ni Kalou e kaci tiko vei iko na siga qo. Ke iko nona dina na Kalou, lako tani mai. Lako tani mai, e? Toso, e? And I saw the woman drunken with the blood of the saints. A lotu Katolika vakamatei iratou na tisaipeli, kei ira kece na papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. A na kaca ka vu ni ca, e? Io. And with the blood of the martyrs of Jesus. Kei na tukuna tiko o Jisu, io. And when I saw her, Na gauna e raica kina o Joni, na gauna e raica kina o Joni, qai qoroqoro, qai kurabui o koya. Right, na taro ki tarova na agilosi qo. Toso. Right, qo ratou kece na vakamatei, e? Toso. Right. And the angel said unto me, the angel said unto me, Wherefore didst thou marvel? A cava, o ko sa kurabui ena vuku ni cava? Cava ko kurabui kina? Ena taro qo na agilosi, io. But a vuna na kurabui o Joni, ko Papiloni vakabalabalataki tiko, o Roma ga toka e matana ya, ko ga, o Roma ga vakararawataki iratou kece na tisaipeli, vakamatei Jisu, ko kauti koya tani ena Patimo. Ko qai kuru, ai, o Roma ga qo, ko vakararawataki iratou tiko, o Papiloni ko tukuna tiko na iVolatabu. Io, rogoca. I will tell thee the mystery of the woman. Na lotu. Io. And of the beast that carrieth her. Kei kena iliuliu. Which hath the seven heads and 10 horns. Right. Ko na vuna e dabe toka kina o koya, na vuna o Roma, e, o vitu na ulunivanua. Right. Koya, i toso. The beast that was thou sawest was, io, and is not, io, and shall ascend out of the bottomless pit, io, and go into perdition, io, and they that dwell on the earth shall wonder, whose names are not written in the book of life. Era na muri koya taucoko o vuravura, ko ira ga sega ni volai na yacadra ena ivola ni matanitu. Io. From the foundation of the world, when they behold the beast that was, and is not, and yet is. Oti, oti ni gauna qo na lamata cake tale o Roma. Me na vakaraitaka tale o koya na nona kaukauwa e vuravura. Ena cuva vua o ira kece ga sega ni volai tu na yacadra ena ivola ni bula. Sa kacivaki ira tiko qo i Viti, dau biuta na soqosoqo. Me da muri Jisu. Ke o na muri na soqosoqo, o Roma na liutaki iko tiko me yacova na oti ni gauna qo. Vakabauta, sa kaci tiko ga qo na Turaga. Ena sega ni ceguoca, e? Ena sega ni cavuka. Right. Qo na ka na cakava o Setani qo. Na structure, e? Nei Setani. Vakaduri o koya na power, soli vua na beast. E? O na Pope. Me father. Soqosoqo lotu. Me qai lako kece mai kina na soqosoqo taucoko. Koya kece qori e sega ni rawa ni o sucu, sega ni rawa ni o, na dra e sega kina, sega kina sucu, sega kina matanitu ni Kalou, e sega. Qori e soqosoqo kece ga e vuravura qo. Iko na lewena ga, na lewena, ni ko lewena kece soqosoqo, na tu ga e vuravura qo. E sega ni dua na veiwekani, e tiko na soqosoqo kei na kawa. A kawa ga iko sucu kina, volai na yaca bulabula mai lomalagi. Ni ko tiko i vuravura, volai na yaca vuravura, ni ko lewena soqosoqo, volai ga i vuravura. E a na qaseqase ga ni vu ni ca. Sega ni baleti keda i Viti. O keda sa mai, keda tu qo na i Same ni Dawa. Na sa mai muri tu ni soqosoqo. Ia qo sa kena gauna. Me sa kaci tale ga na Turaga vei iko, mo vakabulai iko mai na soqosoqo. Sega ni tukuni ke ni vosa vakacacataki na soqosoqo, e donu tu. Ke dua e bula na soqosoqo, e donu tu. O iko wale ga ke vinakata bula tawamudu, lako tani mai kina, e? Ko wale ga ke dua, e sega ni dua, e sega ni dua e lewa e dua. Ia sa kaci ga na Turaga, vakaroti tiko vei keda, right? Qo. A kawa qo, yaco i lomalagi, vakamuri iko na kawa, iko papitaiso ena yaca i Jisu, Juta, Jekope, Aisake, Eparama, Noa, Sece, Atama, Kalou, lomalagi. New Methodist, New Methodist, CMF, kece qo, volai toka ga i vuravura. Kece qo, sa nodra ilesilesi qo eli. Ia, sega ni veiba, se me cudru kina e dua, digidigi wale ga e nomu, na otioti ni gauna qo. Ke o vinakata o rata bula tawamudu, papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, mo lewe na matanitu. Ke o sa vinakata mo logaloga vinaka na soqosoqo, right, sa donu. Ia, ena sega ni veilewai, keirau na duri tale. Ni keirau na duri na tarogi, ko ga qo na laurai tale mai. E a muri keirau na sini lomaloma rua, keirau na sini rere, keirau na sega tale ga ni via suka tale i muri, keirau na sa tukuna vakadodonu, baleta keirau na vakadinadina, keirau sini via lako i eli. Keirau vinakata na bula tawamudu, e? Right. And I heard another voice from heaven saying, "Come out of her, my people, that you be not partakers of her sins, and that you receive not of her plagues, for her sins have reached unto heaven, and God hath remembered her iniquities." Ke sa tukuna ni qo vei iko, mo lako tani mai, sa yaco i lomalagi na ka e cakava tiko o koya. Dou lako tani mai, dou curu, dou curu, dou curu ki na matanitu ni Kalou, dou papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci na nomudou ivalu ca, me da rawata na bula tawamudu. Sini bale dou soqosoqo lotu, sa kaci tu na Turaga na iotioti ni gauna oqo. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Kalou kei na nona vosa e rogo vei keda. Tadaidai. Na da cuva na masu, vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa talai. Ena sega ni tale wale, me na vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga.